Maupay nga aga ha iyo ngatanan. So, ako ngayan hi Life Coach Paul, tikang ha, kuan, ha kasimbayanan. An kahulogan han kasimbayanan, kapulisan, simbahan, mamayanan. So, panalagsa, may-ada kami kaupod nga mga pulis, kay nagsusumat la hira han ira programa ha PNP. Okay? So, nabatasan po naton na kada aga, may-ada kita morning devotion. Okay? So, diri la dinhi po ha SSS it aton morning devotion. May-ada gihap kita DSWD, PSA, FERNC, tapos City Health, and coming soon may City Hospital na gihapon. Okay, so good morning po ha iyo ngatanan. Tikangan po naton an aton morning devotion hin pag-ampo. Ginaagad ko an kada usa nga ipiyong ta an aton mata, idukot an aton ulo. Okay, ampo kita. Ha ngaran han Amay, han Anak, han Espiritu Santo. Langitnon nga Amay, nagpapasalamat kami han imo grasya ngan gugma nga imo ginpakita ha amon yana nga aga. Salamat hini nga morning devotion nga makakabati kami han imo pulong. Nagaampo la ako nga abrihan mo namon kasingkasing ngan hunahuna para kami makaintindi han imo pulong. Dayawon ka waray katapusan, ha ngaran han Amay, Anak, Espiritu Santo. Amen. Kon may pakiana kita regarding han topic han aton morning devotion, ma-accommodate ko na hiya kahuman han aton morning devotion. Okay, tapos ginaagad ko po an kada usa, kon okay la, kon may-ada kita cellphone, i-silent ta la anay kay para di kita makadisturbo han seryoso nga namamati. So, amo to, good morning utro ha iyo ngatanan. So, kadam-an naton dinhi, natuod gud kita nga may-ada Dios. Okay, ngan natuod gud kita nga an Biblia, asya gud an pulong han Dios. Yana, pinaagi hini nga Biblia, mas nakikilala naton an aton Dios. Siring han Biblia, an naghimo han langit ngan han kalibutan, an aton makagarahom ngan mahigugmaon nga Dios. Okay? So yana, ano an panuyo han Dios, kay ano niya gintugotan mahisurat an iya pulong pinaagi hini nga Biblia? An maupay ito makabaton, an aton Ginoo nga Jesu-Cristo. Siring ni Jesus ha Mateo, Kapitulo 4, bersikulo 4. Hini nga takna, an aton Ginoo ginsulay ni Satanas. An syahan nga pagsulay ha iya ni Satanas, siring ni Satanas ha iya, "Kon anak ka man gud han Dios, ini nga mga bato himoa nga tinapay o pagkaon." Amo an yakan ha iya ni Satanas. Pero an baton han aton Ginoo, aada ha Mateo 4:4, siring niya, pero bumaton hi Jesus, "Nasiring an kasuratan, nabubuhi an tawo diri la pinaagi han pagkaon, kundi pinaagi han kada pulong nga natikang ha baba han Dios." So, nasiring hi Jesu-Cristo kan Satanas na an tawo, pamaagi han tawo para mabuhi, diri la pagkaon. Asya iton disenyo han Dios ha aton. An pamaagi han Dios, kay paano kita mabubuhi, pinaagi gihapon han iya pulong. Mapakiana la anay ako ha iyo dinhi. It iyo pagkakaon ha lamisan, pagkaon ha lamisa, kada san-o it iyo pagkaon? Ano an schedule han iyo pagkaon? Di ba, nag-aadlaw-adlaw kita nakaon, adlaw-adlaw kita nakaon. May-ada ba dinhi nakaon hin MWF? TTH, may nakaon ba TTH kada TTH lang? No, waray. So, ginaadlaw-adlaw naton an pagkaon. Ha amo man nga pamaagi, siring han pulong han Dios, diri la kita nabubuhi ha pagkaon o tinapay, nabubuhi gihapon kita ha kada pulong nga nagawas han baba han Dios. Kon kita, nagaadlaw-adlaw kita nagahatag han oras han pagkaon ha lamisa, gusto han Dios nga mag-adlaw-adlaw gihap kita maghatag han oras ha iya pulong. Okay? Amo ito an gusto han Dios na magkinabuhi kita nga kada adlaw nagahatag hin oras ha iya pulong. An tawo han Dios, dida han daan nga ginsaaran, an mga Hudyo, kon maaram la kamo, labot la nga adlaw-adlaw hira nakaon, adlaw-adlaw gihap hira nagahatag hin oras han pulong han Dios. Kita la man la mga Hentil, okay man la ha aton nga kada adlaw waray kita oras han pulong han Dios. okay la ha aton, ha usa ka semana, waray kita oras, di kita maghatag hin oras han pulong han Dios. Pero han mga Hudyo, kasangkayan ko, diri nira kaya magkinabuhi ha usa ka adlaw nga diri hira maghahatag hin oras ha pulong han Dios. Kon amo man gihap nga pamaagi, asya gihapon an pag-aghat ha aton han Dios na kon kada adlaw may oras ka han pagkaon, ginaaghat kita han Dios na dapat kada adlaw maghatag kita han oras han iya pulong. Magkinabuhi kita nga kada adlaw naghahatag hin oras ha iya pulong. Ano man aton benepisyo nga makukuha kon kada adlaw naghahatag kita hin oras han iya pulong? An aton po makukuha nga benepisyo, makikilala po naton an aton Dios. Okay, pinaagi ha Biblia, mas makikilala nimo an aton Dios. Ya, kon may-ada naga-apply hin trabaho, para makilala mo an naga-apply, babasahon mo an iya ginpasa nga resume. Para mo mahisabtan kon hain hiya nag-eskwela, ano niya gintapos. Ha amo man nga pamaagi, pinaagi hini nga Biblia, makikilala po naton an aton Dios. Okay? So, amo iton gusto han Dios na magkinabuhi kita nga maghatag hin oras han iya pulong. Hi Satanas man la iton gusto ni Satanas na diri kita maghatag hin oras han pulong han Dios. Sanglit, ginyaknan niya ni Jesucristo na an tawo diri la nabubuhi pinaagi han pagkaon, kundi pinaagi han pulong nga, kada pulong nga nagawas ha baba han Dios. Ini nga Biblia, kasangkayan ko, diri ini gintugotan han Dios nga mahimo para maging furniture ha aton balay. Okay, gintugotan ini han Dios na mahimo ini para ka kumilala ha iya, pinaagi hini magkakaada ka hin suok nga relasyon ha Ginoo. Pinaagi han paghahatag nimo hin oras han iya pulong. Okay? Kon an pagkaon ha lamesa nakakahatag hin kusog, kasangkayan ko, an pulong han Dios nakakahatag hin kusog. Okay? So, amo ito na ginaaghat kita han Dios, ano an panuyo han Dios, kay ngan niya gintugotan mahisurat ini nga pulong, kay gusto han Dios magkinabuhi kita nga kada adlaw nagahatag hin oras ha iya pulong. Yana an siring han Biblia, kada usa magaatubang hin kamatayon. Karuyag sidngon ko, kasangkayan ko, dinhi ha kalibutan, ha babaw han tuna, temporaryo la kita dinhi. Siring pa nira, lumarabay la kita. Okay? Siring han pulong han Dios, siring han Biblia, an permanente nga urukyan han tawo, it's either langit or impyerno. Asya po ito an tutdo ngan sumat han pulong han Dios, na an aton permanente urukyan, diri ini nga kalibutan. Babayaan ta gihap ini nga kalibutan. Kay kada usa magaatubang hin kamatayon. Yana, an kadam-an ha aton dinhi, diri maaram an pamaagi paano kita makasulod han ginhadian han Dios. An Biblia nagsusumat ha aton an pamaagi paano kita makakasulod han ginhadian han Dios, kon diin amo it tinatawag nga langit. So yana, maaram kita pinaagi hini nga Biblia, kumanhi ha kalibutan an aton Ginoo nga Jesucristo. Pinaagi hini nga Biblia, maaram kita nga namatay hi Jesucristo ha krus. Okay? So, pinaagi hini nga Biblia, nabaro kita na gintagaan kita hin katalwasan han Dios pinaagi kan Jesucristo. So, yana, ano an rason kay ano gintugotan han Dios nga kumanhi ha kalibutan hi Jesus? Ano an rason kay ano gintugotan han Dios nga mamatay ha krus hi Jesucristo? Okay? Siring didi ha Roma, Kapitulo 3, bersikulo 10. Asya ini an yakan han pulong han Dios. Siring ngadi, sumala han nakasurat, waray gud bisan usa nga matadong. Siring han pulong han Dios, waray bisan usa nga matadong nga tawo. Tanan ha iya, waray matadong nga tawo dinhi ha babaw han tuna. An rason, nakadi ha 23, siring han 23, kay nakasala an ngatanan, ngan waray nakaabot han himaya. So, an rason kay ano waray matadong nga tawo, bisan usa, waray matadong, kay tungod nakasala an ngatanan. Mapakiana la ko dinhi, hin-o ba dinhi it waray sala, alsa an kamot. Di ba? So, tinuod an yakan han pulong han Dios. Okay? Siring han pulong han Dios, tanan nakasala. Diin man natikang an sala? Natikang po an sala pag it tawo nakasupak han balaod ngan sugo han Dios. Okay? May-ada ba didi ha aton memorize an Ten Commandments? Siring han pulong han Dios, diri la hiya pag-memorize. Kinahanglan mo buhaton ngan tumanon an 10 nga sugo. Han usa han mga sugo ngadto, nasiring ngadto, ayaw pagbuwa. Tikang nimo kagutiay, hasta nimo pagdako, waray ka pa ba magbuwa, bisan makausa. Di ba? Nagbuwa na gihapon, di ba? Waray man taon nga sugad ito. So, karuyag sidngon, nakasupak ka han balaod, pati gihapon ako. Kaya siring han pulong han Dios, tanan nakasala. Masiring ka, "Coach, ano man an problema kon nakasala an ngatanan?" Okay? Bangin kasi diri kita maaram nga may-ada ginhatag nga problema ha aton an sala. Siring han Roma 6:23, asya po ini an problema. Okay? Siring po ngadi, kay an bayad han sala amo an kamatayon. So, karuyag sidngon kasangkayan ko, nagkaada kita han kamatayon kay tungod hini nga sala. Asya ito an bayad han sala. An waray pa sala an tawo, waray kamatayon an tawo. Okay? Dida han waray pa sala an tawo, dida Genesis, kaupod han Dios hi Adan. Magkaupod hira ngan waray kamatayon. Ngan naghatag an Dios hin sugo or balaod kan Adan. Siring han Dios kan Adan, "Adan, pwede mo kaunon an tanan nga bunga han mga puno, pero ayaw la pagkauna han bunga han tree of knowledge of good and evil. Kay han panahon nga pagginkaon mo ito hiya, sigurado gud nga mamamatay ka." Amo an siring han Dios ha iya. Yana, umabot an panahon, ginsulay ni Satanas an tawo, ngan an tawo sumupak han balaod han Dios, pinaagi han pagkaon han pinagbabawal nga pagkaon ha ira. Okay? Han panahon nga ginkaon nira an pinagbabawal nga pagpakaon ha ira, ano natabo? Nagkaada han sala, nagkaada na hin kamatayon. Yana, tungod hini nga sala, labot la nga nagkaada han kamatayon an tawo, ano an ginhimo han Dios? Ginpagawas hi Adan ha Garden of Eden. So, tungod hini nga sala, an relasyon han Dios ngan han tawo hirayo na. Okay? Asya gihapon an karuyag sidngon it kamatayon. It kamatayon ha Biblia, pag ikaw harayo ka ha Dios, kon it imo direksyon, it imo panhunahuna, tiharayo ha Dios, aada ka, napailarom ka ha kamatayon. Okay? So, mahintungod an kamatayon, siring han Ginpadayag, Kapitulo 20, bersikulo 14. So, siring ngadi, an lanaw han kalayo amo an ikaduha nga kamatayon. Nagsusumat ha aton an pulong han Dios, kasangkayan ko, na an impyerno amo an ikaduha nga kamatayon. Diri la makausa nga mag-atubang hin kamatayon it tawo. Pwede makaduha. Okay? So, yana, asya ini an rason, kasangkayan ko, kay ano ginpakan ni Jesucristo, kay ano kita gintagaan hin katalwasan han Dios, pinaagi kan Jesus. Kay nakita han Dios an aton sitwasyon. Ano it aton sitwasyon siyahan? Siring ha Roma 3:23, tanan nakasala. So, nakita han Dios, tanan nga tawo makasasala. Asya ito naton sitwasyon. Okay? Yana, ikaduha naton nga sitwasyon, siring ha Roma 6:23, an bayad han sala kamatayon. Ngan an kamatayon, nag-iistorya gihapon parte ha impyerno. So yana, asya ini an sitwasyon han tawo yana, kasangkayan ko, bangin diri kita maaram. Sitwasyon han tawo, tanan nga tawo makasasala, karuyag sidngon, kasangkayan ko, tanan kita tikadto ha impyerno. Kay ano? Kay an bayad han sala, kamatayon. Okay? Baga la ito dinhi ha Tacloban. Ha Tacloban, may-ada gihap kita balaod. An usa han mga balaod han Tacloban, bawal mangawat. Kon it usa nga tawo nahidakpan hin pangawat hin sarakyan, pwede hiya ikadto ha prisuhan. Kay amo an bayad han iya pagsupak han balaod. Yana ito nga kawatan, diri hiya pwede magyakan ha judge nga, "Judge, ayaw ako pagprisuha kay may-ada man ako mag-upay nga buhat." Piprisuhon la gihapon hiya han judge kay ano, an rason, nakasupak hiya han balaod. Ha amo man nga pamaagi, tanan kita dinhi, may-ada gad mag-upay nga buhat, pero diri it hiya rason nga diri kita ikadto ha impyerno. Kay siring an pulong han Dios, an bayad han sala amo an kamatayon, asya ito an penalidad han aton sala. Okay? So yana, han usa han mga rason kay ano kinanhi hi Jesucristo, siring ni Jesus ha Juan Kapitulo 3, bersikulo 16. An nagyayakan hini an aton Ginoo, siring ni Jesus, kay ginhigugma gud han Dios an mga tawo ha kalibutan nga iginhatag niya an iya uusa gud la nga Anak. Okay, ginhatag han Dios an iya uusa gud la nga Anak. Asya ito hi Jesucristo, na an aton Ginoo, an ikaduha nga persona han Dios, an naghimo han langit han kalibutan, kinanhi kay tungod nga may-ada paghigugma ha aton an Dios Amay. Siring ni Jesus, kay ginhigugma gud han Dios an mga tawo ha kalibutan. Kita nga mga tawo ha kalibutan, bisan kita nakasupak han balaod, bisan kita makasasala, okay? Waray kawara an gugma han Dios sa aton, kundi iya lugod iginpakita an iya gugma. Karigsigon kasangkayan ko, an pag-abot ni Jesucristo, pagpapakita it iya gugma han Dios sa aton. Kay kon waray maghigugma an Dios sa aton, diri mapakanhi hi Jesus. Okay? Pero kay tungod nga nahigugma ha aton an Dios, kumanhi hi Jesucristo. Pasalamat kita nga may-ada paghigugma ha aton an Dios. Ngan ano pa niya rason kay ano niya ginpakanhi, labot la nga gusto niya ipasabot ha aton nga may-ada hiya paghigugma an Dios sa aton. An ikaduha nga panuyo kay ano niya iginhatag hi Jesus, nasiring ngadi, para an bisan hin-o nga tumuo ha iya, diri mawawara, kundi magkakamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan. An ikaduha han panuyo han Dios kay ano niya iginhatag hi Jesus, labot la nga gusto niya ipasabot ha aton nga nahigugma hiya ha aton, gusto gihap niya tagaan hin kinabuhi nga waray katapusan adto nga mga tawo nga may-ada pagtuo kan Jesus. So, gusto ito nga kinabuhi nga waray katapusan, nagpapakita tiya hin katalwasan. Okay? Gusto han Dios magkaada kitang katalwasan. Ngan ini nga katalwasan, makukuha naton pinaagi han pagtuo kan Jesucristo. Siring ni Jesus sa Juan Kapitulo 6, bersikulo 47. Asya niya kan ni Jesus, "Susumatan ko kamo han kamatuoran, an natuo ha akon may kinabuhi nga waray katapusan." Han nakanhi pa han babaw han tuna an aton Ginoo, asya ini it iya iginwawali. Siring niya, an natuo ha iya may kinabuhi nga waray katapusan. Aada la kan Jesucristo an katalwasan, waray na ha iba. Okay? Asya iton gusto ipasabot ha aton han Dios. Yana, maaram ba kamo kasangkayan ko na an mga tawo nga may-ada pagtuo kan Jesucristo, mga makasasala gihap iton. Hira gihapon nakasupak gihap han balaod. Okay? Hira gihapon tikadto gihap ha impyerno. Pero kay ano hira nagkaada hin katalwasan pinaagi han pagtuo kan Jesucristo? Asya ini kay ano hira nagkaada hin katalwasan. Namatay hi Jesus sa krus, kay tungod hi Jesus an nagbayad han penalidad han sala. Hi Jesus an nag-atubang han sirot han sala. Para ano? Para an mga tawo nga may-ada pagtuo ha iya, diri na magbayad han penalidad han sala, diri na mag-atubang han sirot han sala. Kay ano, an Ginoo na mismo an nagbayad han penalidad nga nag-atubang han sirot han sala. Kon ikaw ito yana sangkay na may-ada ka kasingkasing nga pagtuo kan Jesucristo, karuyag sidngon, diri na ikaw magbabayad han penalidad han imo sala, diri na ikaw mag-aatubang han sirot han imo sala. Kay ano, an imo na Ginoo ngan Manunubos, an nagbayad ngan nag-atubang para ha imo. Asya nga gintawag naton hiya nga Savior ngan Manunubos, an aton Ginoo nga Jesu-Cristo. Okay? Asya nga ginpadara hiya han Dios ha aton para kita tubuson. Kay na, asya ini sitwasyon naton, kasangkayan ko. Nakita han Dios an sitwasyon naton, number one, makasasala kita. Ikaduha, tikadto kita impyerno. Pero kay tungod han iya paghigugma, pwede kita makalikay han impyerno. Ano nga pamaagi? Pinaagi han pagtuo kan Jesu-Cristo. Kinahanglan mo magkaada ka pagtuo kan Jesu-Cristo, tikang ha kasingkasing nga ginpadara hiya han Dios para han imo katalwasan. Karauton mo hi Jesus bilang Ginoo ha imo kinabuhi, nga diri na ikaw magkikinabuhi tikang han imo kaburut-on, kundi magkikinabuhi ka na tikang han kaburut-on han Dios pinaagi han pulong, pinaagi han pagsunod kan Jesu-Cristo. Asya iton panuyo han Dios ha aton. Ngan mahintungod an katalwasan, siring didi ha Efeso Kapitulo 2, bersikulo 8, 9, siring ngadi, kay pinaagi han grasya gintalwas kamo tungod han iyo pagtuo. Ngan diri tungod han iyo kalugaringon nga binuhatan, hatag ini han Dios. Diri ini tungod han iyo mga buhat, para waray maipanhambog an bisan hin-o. Gusto ipasabot ha aton an Dios na an katalwasan tungod hini han iya grasya, pinaagi han iya pagtuo, na an katalwasan iginhatag han Dios nga sugad hin usa nga regalo. Pag ikaw nakakarawat han regalo, sure ako nga diri mo tiya trinabahuan, diri mo tiya kinapuyan. Kay ano, ito nga regalo na imo ginkarawat, tikang ha imo sangkay, tikang ito iya kagandahang loob. Asya iton karugsigon it grasya. Okay? Gusto ipasabot ha aton an Dios na an katalwasan diri na tikang ha aton buhat. Diri tikang ha aton. Okay? Waray kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon. Kay kon may-ada la kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon, diri mapakan ni Jesu-Cristo. Diri hiya mamamatay ha krus. Okay? Nasiring an pulong han Dios, namatay ha krus hi Jesu-Cristo, iginlubong hiya, kahuman ikatulo ka adlaw, nabanhaw. Han iya pagkabanhaw, kumita an iya usa nga apostol, hi Pedro. Ngan may-ada usa ka higayon, usa ka panahon, sobra ka 500 nga tawo nga kumita kan Jesus. Ngan urhi, nagpakita hiya kan apostol Pablo. Hi apostol Pablo, usa tiya han mga tawo, usa tiya han nagpapakuri han mga tawo han Dios, han diri pa hiya natuo kan Jesus. Pero tikang nga nagpakita hi Jesus sa iya, nagkaada na hiya han pagtuo kan Jesus, ngan usa na hiya naging maupay nga apostol ni Jesu-Cristo. Okay? Ano an akon gusto ipasabot? An pulong han Dios nagsusumat ha aton na an aton Ginoo nga Jesu-Cristo diri patay. Buhi it aton Ginoo, mga kasangkayan ko. An aton Ginoo nga Jesu-Cristo nalingkod hiya han tuo han aton Dios Amay. Ngan siring han pulong han Dios, mabalik hiya. May-ada sinisiring nga second coming. Ngan siring han pulong han Dios, an iya pag-abot, asya iton urhi nga mga adlaw, or tinatawag nga last day. Pag umabot an aton Ginoo, ikaduha niya nga pagbalik, magkakaada hin pagbanhaw. Babanhawon an duha nga klase nga tawo, an mga patay na. Okay? Hira hin iton babanhawon, an diri matadong ngan an matadong. An diri matadong nga tawo, asya iton mga tawo nga waray tumuo kan Jesu-Cristo. An mga matadong, asya ito an nagkaada han pagtuo kan Jesu-Cristo, an kumarawat kan Jesus. Okay? Siya na, pag ginbanhaw an duha ka klase, an diri matadong, kasangkayan ko, iglalabog ngadto ha impyerno. Pero an mga tawo nga matadong nga ginbanhaw han Ginoo, okay? Ano matatabo ha ira? Tatagaan hira hin mahimayaon nga lawas or glorified body para han mga tawo nga matadong ha ikaduha nga pagbalik han aton Ginoo. Ito nga glorified body, kasangkayan ko, diri na tiya mag-aatubang hin kamatayon. Waray na iton kamatayon. Ikaduha, ito nga glorified body, diri na hiya makakaabat hin sakit. Ngan pinakaimportante nga tanan, ito nga glorified body, okay? Permanente mo na kaupod han Dios. Okay? Asya ito an plano han Dios sa aton dida han katapusan nga mga adlaw. Kasangkayan ko, gusto ko ipasabot ha iyo, kay ano kita nagkada han katalwasan, kay tungod nasiring an pulong han Dios, utrohon ko, tanan nakasala. Kinahanglan mo karawton nga makasasala ka. Okay? Siring han pulong han Dios, waray bisan usa nga matadong ha iya atubangan, kay tungod tanan nakasala. Ngan siring han pulong han Dios ha Roma 6:23, an bayad han sala, kamatayon. Tanan kita tikadto ha impyerno, kay tungod man gud tanan kita nakasala. Okay? Pero pasalamat kita nga nahigugma an Dios sa aton. Iya pakanhi hi Jesucristo, iya ginpadara hi Jesucristo para han aton katalwasan. Yana, maangkon naton an katalwasan pinaagi han pagtuo kan Jesus. Kinahanglan mo magkaada hin pagtuo para ikaw magkaada ka hin katalwasan. May-ada pag-aghat ha aton han Dios dida ha Hebreo, Kapitulo 3, bersikulo 7, 8. Siring adi ha Hebreo, okay, asya an siring han pulong han Dios. Sanglit sugad han ginsiring han Espiritu Santo, kon mabatian niyo yana nga adlaw an iya boses, ayaw patig-aha an iyo mga kasingkasing. May-ada pag-aghat ha aton an Dios. Siring niya, kon yana nga adlaw makabati ka han iya boses, ayaw patig-aha an imo kasingkasing. Natuo ako, sangkay, na ini nga aga diri ini aksidente ha aton kinabuhi. Ginplano ini han Dios, makabati ka han iya pulong. Kay ano, maaram man Dios nga kada usa ha aton didi mag-aatubang hin kamatayon, at least maaram ka na han katalwasan nga iginhatag ha aton han Dios. Okay? Ngan last nga bersikulo, siring didi ha Mateo, Kapitulo 11, Mateo 11, bersikulo 28. An nagyayakan ini, an aton Ginoo nga Jesucristo. Siring ni Jesus, "Daop ha akon, kamo nga tanan nga ginugul-an ngan binubug-atan, ngan tatagan ko kamo hin kapahuwayan." So, may-ada pag-aghat ha aton an Ginoo. Ano niya pag-aghat? "Daop ha akon." Ginaaghat kita han Ginoo nga dumaop kita ha iya. Kay napaharayo na kita tungod han sala. Okay? Amo ini an panahon nga gintatawag kita han Ginoo nga dumaop na kita ha iya. Ayaw na naton patig-ahon an aton kasingkasing. Asya ini an panahon nga kinahanglan naton dumaop ha Ginoo kay gintatawag na kita niya. Okay? Nahigugma ha aton an Dios pinaagi han pag-abot ni Jesucristo. Kay nasiring hiya, hin-o an ginpapadaop ha iya? Kamo nga tanan nga ginugul-an ngan binubug-atan. Good morning pa iya, ma'am. Morning po. Siya na, an ginpapadaop nga mga tawo han Ginoo ha iya, an nga tanan nga tawo nga ginugul-an ngan binubug-atan. Kasangkayan ko, maaram an Ginoo nga kada usa ha aton dinhi nagaatubang hin problema. Okay? Posible may-ada kita gin-aagian nga problema yana. Problema ha pamilya. May-ada ka problema ha asawa, may problema ka ha anak, may problema ka ha negosyo, may problema ka ha kwarta, trabaho, or kalusogan. Siring han Ginoo, kon binubug-atan ka na, ginugul-an ka na, ayaw kahangalimot pagdaop ha iya, kay ano, aadto ka la makakabiling hin kapahuwayan ha iya. Diri kita makakabiling hin kapahuwayan. An tawo nga diri madaop ha Ginoo, waray kapahuwayan ha kinabuhi. Kay siring ni Jesucristo, "Daop ha akon ngan tatagan kita niya hin kapahuwayan." Ada la Ginoo an kapahuwayan. Kasi an mga tawo nga may-ada mabug-at nga problema, an kadam-an ha ira, an natatabo ha ira, an tawo nga diri nadaop ha Ginoo, nga may-ada mabug-at nga problema, an natatabo ha ira, nahuhulop, nawawarayan hin paglaom. Ngan delikado it usa nga tawo pag nahulop nga nawarayan hin paglaom. Yana nga aga, kasangkayan ko, asya ini nga gintatawag kita han Ginoo nga dumaop na kita ha iya. Gusto han Dios na makaangkon ka han katalwasan. Gin-aaghat kita han Dios nga tumuo kita kan Jesucristo. Okay? Otro ko, kay ano kita gintagaan hin katalwasan han Dios para han mga bag-o nga umabot? Siring han Roma 3:23, nakasala an ngatanan, ngan siring han Roma 6:23, kay an bayad han sala, kamatayon. Ito nga kamatayon, nahigistorya gihapon parte impyerno. So, amo ini, nakita han Dios an aton sitwasyon na tanan nga tawo makasasala, karuyag sidngon, tanan nga tawo tikadto na ha impyerno. Pero kay tungod han paghigugma han Dios, okay, kuman ni Jesucristo kay tungod han iya gugma. Pwede kita makalikay ha impyerno, kasangkayan ko, pinaagi han gugma han Dios. Kon matuo la kita kan Jesucristo. Okay? Gin-aaghat kita han pulong han Dios na balyoan na naton an aton hunahuna. Kon it imo direksyon, it imo hunahuna, harayo ha Dios, kinahanglan mo iyan balyoan. Kinahanglan mo balyoan an direksyon han imo panhunahuna. Kinahanglan an direksyon han imo hunahuna, tikadto ka ha Dios, tidaop ka, tiharani ka ha Dios. Asya ito niya nga gintatawag kita han Dios nga dumaop na kita ha iya. Kay gusto han Dios nga balyoan na naton an aton hunahuna. Okay? So, amo po la ito nga tanan. Gin-aaghat ko kada usa na mag-ampo kita, o kon okay la, magkatukdaw kita, mag-closing prayer kita. Iunat na la naton tuhod. Alain po, katukdaw po kita. Salamat po. Okay? Kon may-ada man didi kinarawat kan Jesucristo, nagkaada hin pagtuo kan Jesus, gin-aaghat ko an kada usa nga may-ada pagtuo, yana nga nagkaada hin pagtuo kan Jesus, gin-aaghat ko nga ialsa mo an imo wala nga kamot or tuo nga kamot, pagpapakita han imo pagtuo kan Jesucristo. Ayaw kaawod nga pag-alsa han imo kamot, pagpapakita nga ikaw nagkaada ka hin pagtuo kan Jesucristo. Okay? Kay nasiring an pulong han Dios, nasiring ni Jesus, kon hiya ikakaawod nimo, ha urhi nga panahon, ikakaawod ka liwat niya ha atubangan han aton Dios Amay. Okay? So, mag-ampo kita. Ha ngaran han Amay, han Anak, han Espiritu Santo. Langitnon Amay, nagpapasalamat kami han imo gugma nga imo ginpakita ha amon, pinaagi han pagkanhi han amon Ginoo, ngan an iya pagtubos, kamatayon ha krus. Salamat hin duro han imo paghigugma. Ngan ito nga katalwasan, maaangkon namon pinaagi han pagtuo. Nag-aampo ako, Dios, han mga tawo nga may-ada kinasingkasing nga pagtuo, ikaw an maghatag hin pagtubo han ira pagtuo, ngan tagaan mo proteksyon an ira pagtuo tikang ha kaaway. Nag-aampo gihapon ako, O Dios, dinhi ha SSS, an kada usa nga empleyado han SSS, O Dios, nga bendisyonan nimo, bendisyonan mo an ira pamilya, kon may-ada man hira balation nga lawas, ikaw an maghatag hin katambalan, pati gihapon dinhi an kada usa nga aanhi yana. Nag-aampo ako, Dios, nga yana nga adlaw magkaada dinhi hin maupay nga transaction dinhi ha SSS. Mahimayaon ka, dayawon ka, waray katapusan. Gin-aampo ko ini ha ngaran han Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Amen. Alam po kita, magkalingkod. Damo po nga salamat ha iyo. May-ada namon igahatag ha iyo nga kuan. Anay. Nalimot ako pagkuha. Ano, ako na la. Adi, oh. Sige, ikaw. Dudungan natin, ha? Adi. Kulang pa? Ganun. Okay, good morning. So, yana, adi, may-ada kami mahatag ha iyo hin usa nga flyers. Adi nga flyers, amo ini sinisiring nga faith test, pagtesting han imo pagtuo. Okay, may-ada kita dinhi QR code. Ito po nga QR code, pwede niyo i-scan. Kay pag-scan niyo, mangangadto kamo ha YouTube. Okay? Ngan pwede niyo kitaon an video para pagtesting han imo pagtuo kon ikaw mismo may-ada ka tinuod nga pagtuo kan Jesus. Para la ini mga tawo nga seryoso nga dumaop ha Ginoo. Yana, kahuman mo pagtesting han imo pagtuo, pagkita han video ha YouTube, okay, may-ada la didi ha luyo. Okay? Kon gusto mo magtubo an imo pagtuo ngan relasyon ha Ginoo, makabulig kami. Kon aanhi ka la Tacloban, ha downtown area, pwede kamo bumisita ha Tacloban Bible Community. Okay? Aada la ito ha Paterno Street. Tapos, may-ada dinhi Sunday worship every service. In person, 10 a.m. ngan 3 p.m. ngan 5 p.m. Tas aanhi gihapon an akon contact number, Life Coach Paul. Pwede niyo ako kontakon kon gusto niyo magdesisyon kamo nga mabaro parte han aton Ginoo. Mabulig kami ha iyo na maghatag hin Bible. At the same time, tagaan namon kamo hin mga Bible lesson para hinay-hinay magtubo an imo pagtuo ngan mas makilala nimo an Dios. Okay? Asya iton gihapon pamaagi han aton pagdaop ha aton Ginoo. Okay? Ngan ikaduha, may-ada kita didi feedback form. So, fill upan la niyo po an iyo feedback form, tapos pwede niyo po ibutang didi an aton comments ngan prayer request. Kon may-ada kamo prayer request, gusto ipaampo nga pananglitan, ikaw na-take ka hin exam, di ba? So, usa gihapon nga pamaagi an pagdaop ha Ginoo, pag-ampo. Bubuligan ka namon ampuan an imo gusto ipaampo, kon may-ada ka balatian ha lawas, daop kita ha Ginoo, ampo la kita. Okay? Ngan waray imposible han Ginoo, kon maluoy ha aton an Ginoo, makakarawat kita hin katalwasan o kaupayan ha aton lawas. Okay? So, adi